Porv mengh Ging-Sou yiem dienx taaih. Mienh muoz aac, meih mbuo haaix dauh maaih hnyouv oix hoqc hiuv Ging-Sou camv jienv faaux, maaih hnyouv oix ceix mbuo ganh nyei sienx fim, maaih hnyouv oix ceix mbuo nyei jiu-baang nyei sienx fim, mv baac haiz ganh mau haic, doqc Ging-Sou yaac maiv bieqc hnyouv, daux gaux yaac maiv taux dorngx, maiv maaih qaqv tengx jiu-baang nor, gunv liouh hnyouv zimh jienv naaiv norm dienx taaih zaangc mingh oc. Yie mbuo oix porv mengh Ging-Sou yiem dienx taaih bun meih mbuo muangx, tengx meih mbuo bieqc hnyouv camv jienv faaux, tengx meih yaac tengx jiu-baang nyei sienx fim tov jienv mingh oc. Tin-Hungh hnamv mienh muoz oc. Laengz zingh Tin-Hungh bun mbuo maaih qangx, maaih ziangh hoc duqv daaih muangx Ging-Sou, bun mbuo duqv daaih juangc jienv hoqc Ging-Sou. Tov Tin-Hungh ganh dorh mbuo muangx Ging-Sou yaac haih bieqc hnyouv. Muangx liuz yaac haih ceix mbuo nyei sienx fim, bun mbuo haih gan longx sienx longx Tin-Hungh. Ih hnoi mbuo aengx daaih juangc jienv hoqc Ging-Sou. Ih hnoi nyei Ging-Sou mbuo daaih mangc taux Tin Deic Douh 13 zaang. Yiem 13 naaiv zaang mbuo aengx buatc taux Apc^laam yiem I^yipv cuotv daaih. Apc^laam caux Lotv aengx cuotv I^yipv nzuonx daaih taux Tin-Hungh laengz bun nyei deic-bung. Lotv caux Apc^laam bun nqoi jauv. Lotv cuotv mingh yiem So^ndom Zingh, liuz Tin-Hungh duqv hinc bun Apc^laam buatc da'faam nzunc. Apc^laam yiem I^yipv Deic-Bung nyei ziangh hoc caux Lotv juangc jienv yiem nyei ziangh hoc, Tin-Hungh maiv hinc bun ninh buatc. Dongh Apc^laam nzuonx taux Ziouv laengz bun nyei deic-bung, ninh caux Lotv bun nqoi liuz, Tin-Hungh ziouc liemh zeih hinc bun ninh buatc aqv. Mbuo daaih mangc taux Apc^laam caux Lotv cuotv I^yipv Deic-Bung, 13 zaang da'yietv taux da'nyeic yiemc. Apc^laam dorh jienv ninh nyei auv caux ninh maaih nyei nyungc-nyungc ga'naaiv cuotv I^yipv Deic-Bung mingh taux Ne^gepc. Lotv yaac caux jienv ninh mingh. Apc^laam butv zoih haic, maaih saeng-kuv, maaih jiem, maaih nyaanh camv haic. Wuov gitv lungh ndiev Apc^laam se butv zoih haic. Ih jaax hnoi ninh yaac fih hnangv nyei butv zoih haic. Da'faam yiemc, ninh yiem Ne^gepc yietc kang suiv jiex yietc kang, mingh taux Mbetc^en Zingh, aengx nzuonx taux Mbetc^en caux Ai Zingh mbu'ndongx. Apc^laam cuotv jauv mingh Ye^lu^saa^lem Zingh nyei baqv bung. Ninh daaih taux He^mbon nyei naamh bung. Ih zanc ninh mingh Ye^lu^saa^lem Zingh nyei baqv bung mingh taux Mbetc^en Zingh. Da'feix yiemc, dongh zinh ndaangc corng ndopv-liuh yaac ceix jiez ziec-dorngh wuov norm dorngx, Apc^laam aengx yiem wuov gorngv cuotv Ziouv nyei mbuox, zaangc Ziouv. Maiv gunv maaih ziangh hoc ninh ndiqv zuqc ndorpc, mv baac ninh nzuonx daaih lorz Tin-Hungh. Maaih jauv bun ninh mingh taux ziec-dorngh. Maiv gunv haaix dauh dongh oix nzuonx daaih lorz Tin-Hungh, Tin-Hungh sung jienv buoz zipv ninh mbuo. Mbuo baamh mienh yiem naaiv norm baamh gen naaiv mbuo m'daaih haih maaih zoux dorngc nyei. Mv gunv mbuo zoux dorngc liuz mv baac mbuo zuqc aengx nzuonx daaih lorz Tin-Hungh. Mbuo zoux dorngc mbuo mv dungx gamh nziex fai mbuo biaux Tin-Hungh, leih Tin-Hungh go oc. Mbuo zoux dorngc liuz mbuo corc oix zuqc nzuonx daaih lorz Tin-Hungh, tov Tin-Hungh guangc mbuo nyei zuiz. Hnangv Apc^laam nor, ninh maaih gorngv-baeqc, ninh maaih zoux dorngc Tin-Hungh nyei. Ninh dongh Tin-Hungh mv duqv mbuox ninh mingh I^yipv Deic-Bung mv baac ninh mingh liuz, ninh yaac nzuonx daaih, ninh aengx ceix ziec-dorngh, ninh aengx nzuonx daaih lorz Tin-Hungh, buatc Tin-Hungh yaac sung buoz zipv ninh nyei. Mbuo nyei maengc yaac hnangv naaic. Tin-Hungh nyei hnamv za'gengh wuonv haic. Se gorngv mbuo zoux haaix nyungc dorngc mv baac mbuo aengx nzuonx daaih lorz Tin-Hungh, tov Tin-Hungh guangc zuiz, Tin-Hungh yaac a'hneiv zipv mbuo nyei orqc. Mbuo aengx mangc taux Apc^laam caux Lotv bun nqoi yiem naaiv da'hmz yiemc. Lotv gan jienv Apc^laam mingh. Ninh yaac maaih ba'gi yungh, maaih yungh guanh, maaih ngongh guanh, maaih ninh ganh nyei hmuangv doic caux bou. Mbuo buatc Lotv yaac maaih ninh nyei jaa-dingh, zinh zoih camv haic fih hnangv nyei. Mbuo buatc Lotv se gan jienv Apc^laam mingh hnangv, mv baac Tin-Hungh mv duqv laengz haaix nyungc caux ninh. Liuz mbuo aengx mangc jienv mingh mangc gaax Lotv nyei maengc caux Apc^laam nyei maengc hnangv haaix nor. Da'luoqc taux da'cietv yiemc. Yiem wuov norm dorngx nyei ndau maiv jangv, maiv gaux ninh mbuo i dauh yiem. I dauh zungv maaih saeng-kuv camv haic, juangc jienv yiem maiv njiec. Apc^laam nyei goux saeng-kuv bou caux Lotv nyei goux saeng-kuv bou ziouc da'hauv aqv. Wuov zanc Kaa^naa^an Mienh caux Be^li^si Mienh corc yiem jienv wuov norm deic-bung. Tin-Hungh nyei waac gengh longx haic. Se gorngv meih nyunc bun Tin-Hungh caux meih gorngv waac, meih oix buatc Apc^laam duqv i nyungc yiem I^yipv daaih. Da'yietv nyungc se butv zoih, da'nyeic nyungc se I^yipv Mienh nyei nouh beiz, mbuox heuc Haagaa. Nqa'haav mbuo oix hiuv duqv ninh camv jienv faaux mv baac ih zanc ninh se butv zoih haic. Naaiv zoux bun ninh caux ninh nyei fun, Lotv, bun nqoi doic, weic zuqc ninh mbuo nyei goux saeng-kuv bou da'hauv. Mienh muoz aac, meih duqv samx mangc naaiv joux waac nyei fai? Wuov zanc Kaa^naa^an Mienh caux Be^li^si Mienh corc yiem jienv wuov norm deic-bung. Apc^laam nyei goux saeng-kuv bou caux Lotv nyei goux saeng-kuv bou da'hauv jaax. Apc^laam caux Lotv yaac maaih deix waac, dongh horpc zuqc hietv hnyouv nyei Kaa^naa^an Mienh caux Be^li^si Mienh buatc hnangv naaic ninh mbuo haiz maiv oix. Hnamv nyei mienh muoz aac, se gorngv yiem jiu-baang gu'nyuoz maaih zoux bieiv nyei mienh da'hauv nor, yiem ga'nyiec nyei mienh yaac hiuv caux jienv nyei. Ninh mbuo maiv oix benx Giduc Mienh aqv. Ziouv Yesu gorngv, Se gorngv meih mbuo laanh hnamv laanh, zuangx mienh ziouc hiuv duqv meih mbuo zoux yie nyei sai-gorx. Yo^han 13 zaang 35 yiemc. Ga'nyiec nyei mienh hiuv duqv jiu-baang gu'nyuoz maaih doix-dekc nyei jauv. Hnangv naaic mbuo yiem jiu-baang longc jienv jiex se laanh hnamv laanh. Mbuo oix zuqc biux mengh Tin-Hungh nyei hnamv cuotv daaih bun mienh hiuv. Mbuo oix zuqc hnangv Apc^laa^ham nor, zoux se za'gengh horpc haic se ninh mv oix bun maaih mienh buatc gorngv ninh mbuo da'hauv jaax fai nzaeng jaax nyei jauv. Apc^laa^ham se oix ziangh, oix ninh nyei maengc weic taaih Tin-Hungh se za'gengh longx haic orqc. Ga'nyiec nyei mienh maiv daaih sienx Tin-Hungh aqv, se gorngv mbuo maaih nzaeng jaax fai zoux mv yaac nyei jauv orqc. Weic zuqc ninh mbuo buatc gorngv, Ov, Giduc Mienh nzaeng jaax orqc. Hnangv naaic mbuo oix zuqc maaih hnamv nyei jauv, oix zuqc maaih laanh hnamv laanh nyei jauv orqc. Wuov zanc Kaa^naa^an Mienh caux Be^li^si Mienh corc yiem jienv wuov norm deic-bung. Ninh mbuo corc yiem jienv wuov norm deic-bung nyei, ninh mbuo corc yiem nitv jienv meih nyei jiu-baang nyei. Naaiv se mv sienx nyei mienh ninh mbuo yaac mangc buatc mbuo sienx Tin-Hungh nyei mienh orqc. Naaiv se longc jienv haic nyei. Mbuo aengx daaih mangc taux yiem da'betv taux da'juov yiemc. Apc^laam ziouc gorngv mbuox Lotv, Mbuo maiv dungx da'hauv. Mbuo nyei goux saeng-kuv bou yaac maiv dungx da'hauv, weic zuqc mbuo se cien nyei. Ndau yietc zungv yiem meih wuov ndaangc maengx, mbuo oix zuqc bun nqoi doic yiem. Se gorngv meih mingh zaaix bung, yie ziouc mingh mbiaac bung. Se gorngv meih mingh mbiaac bung, yie ziouc mingh zaaix bung. Apc^laam paaiv ninh se hnyouv jangv haic nyei mienh. Apc^laam gorngv mbuox Lotv ninh haih ginv duqv dongh ninh oix nyei. Apc^laa^ham longc zengc njiec nyei. Mbuo buatc taux Apc^laa^ham nyei hnyouv se za'gengh jangv haic. Zien-zien nor, Apc^laa^ham ninh maaih leiz ginv duqv ndaangc, ninh maaih leiz ginv ndaangc duqv nyei. Mv baac ninh corc bun ninh nyei fun ginv ndaangc, weic zuqc Apc^laa^ham ninh maaih Tin-Hungh nyei laengz ngaengc waac, ninh maaih Tin-Hungh yiem ninh nyei maengc. Ninh cingx daaih gorngv mv zeiz mangc naaiv baamh gen nyei benx hlo, mv baac ninh mangc Tin-Hungh nyei laengz ngaengc waac. Naaiv se gengh longc jienv haic nyei orqc. Mienh muoz aac, mbuo nyei maengc yaac fih hnangv nyei. Hnangv gorngv mbuo gan Tin-Hungh, mbuo sienx Tin-Hungh, mbuo oix zuqc maaih Tin-Hungh nyei laengz ngaengc waac yiem mbuo nyei maengc, fai maaih Tin-Hungh nyei waac yiem mbuo nyei hnyouv. Tin-Hungh gorngv laengz haaix nyungc caux jienv mbuo fai? Fai mbuo maaih Tin-Hungh nyei laengz ngaengc waac yiem mbuo nyei maengc? Naaiv se gengh jaaix jiex, gengh longc jienv haic nyei orqc. Mbuo aengx mangc borqv jienv mingh wuov douc. Lotv mingh So^ndom Zingh. Da'10 yiemc. Lotv cau hmien samx mangc, buatc Jor^ndaen Horngc nyei ndau-baengh, zuov So^aa Zingh wuov bung, maaih wuom-suiv longx hnangv Ziouv nyei huingx, yaac hnangv I^yipv Deic-Bung nor. Wuov zanc Ziouv maiv gaengh mietc So^ndom caux Go^mo^laa Zingh. Wuov zanc naaic gengh benx nzueic haic nyei dorngx. 11 taux 12 yiemc. Lotv ziouc ginv Jor^ndaen Horngc nyei ndau-baengh yietc zungv benx ninh nyei buonc, ziouc cuotv jauv yangh dong bung mingh. Ninh mbuo 200 fun ziouc bun nqoi doic mi'aqv. Apc^laam corc yiem Kaa^naa^an Deic-Bung, Lotv aeqv, yiem Jor^ndaen Horngc nyei ndau-baengh nyei zingh yaac corng ninh nyei ndopv-liuh nitv So^ndom. Lotv ginv longx jiex nyei dorngx yiem Jor^ndaen Horngc nyei ndau-baengh nyei zingh yaac corng ninh nyei ndopv-liuh nitv So^ndom. Liuz gunv zoux gunv fatv So^ndom Zingh. Zuiz yaac fih hnangv nyei, manc-manc gunv zoux gunv bieqc ndo jienv mingh. Naaic se dongh ninh zoux dorngc ndo jiex yiem ninh nyei maengc, liuz suiv jienv mingh yiem So^ndom Zingh. Mv baac Lotv maiv hiuv naaiv deix jauv. 13 yiemc. So^ndom Mienh waaic haic, baamz zuiz dorngc Ziouv camv. Mbuo buatc nqa'haav maaih haaix nyungc cuotv daaih yiem Lotv caux ninh nyei auv mbuo. Naaiv se weic laaix ninh mbuo mingh yiem So^ndom Zingh. Mbuo aengx mangc taux Tin-Hungh hinc bun Apc^laam buatc, yaac aengx nzamc taux Ziouv laengz nyei ngaengc waac. 14 yiemc. Lotv caux Apc^laam bun nqoi doic liuz, Ziouv mbuox Apc^laam, Cau hmien mangc gaax, dongh naamh fai baqv, da'faanh meih yiem naaiv mangc buatc nyei dorngx. Tin-Hungh hinc bun ninh buatc da'faam nzunc. Lotv caux Apc^laam bun nqoi doic liuz, Ziouv mbuox Apc^laam, Cau hmien mangc gaax, dongh naamh fai baqv, da'faanh meih yiem naaiv mangc buatc nyei dorngx. Naaiv se dongh Tin-Hungh ceix bun ninh nyei deic-bung. Tin-Hungh hinc bun Apc^laam buatc, nqa'haav aengx hinc bun ganh dauh buatc. Tin-Hungh duqv gorngv mbuox taux deic-bung nyei gapv-jaaix mengh nyei lengc jeiv nyei. Naaiv douc Ging-Sou mbuo buatc taux Tin-Hungh daaih orn hnyouv Apc^laa^ham nyei ziangh maengc. Tin-Hungh laengz haaix nyungc bun Apc^laa^ham se yietc liuz yiem. Apc^laa^ham ninh mv duqv ginv longx jiex nyei dorngx ndaangc ninh bun ninh nyei fun ginv. Mv baac Tin-Hungh mbuox Apc^laa^ham gorngv, Cau hmien mangc gaax, dongh naamh fai baqv, da'faanh yiem meih mangc buatc nyei. Tin-Hungh gorngv, naaiv se oix benx Apc^laa^ham nyei buonc, se za'gengh longc jienv haic. Se gorngv Tin-Hungh daaih orn hnyouv, yaac Tin-Hungh gorngv meih m'zing mangc duqv buatc nyei, Tin-Hungh oix bun Apc^laa^ham orqc. Mbuo aengx mangc Ging-Sou yiem naaiv 15 taux 16 yiemc. Yie bun nzengc meih caux meih nyei zeiv-fun yietc liuz yiem. Yie oix bun meih nyei zeiv-fun hiaangx daaih hnangv nie-mbung nor camv. Haaix dauh haih saauv duqv nzengc nie-mbung, cingx daaih haih saauv duqv nzengc meih nyei zeiv-fun. Mbuo samx mangc Tin-Hungh weic Apc^laam zoux bun ninh nyei. Tin-Hungh duqv gorngv taux wuov norm deic-bung, yaac bun ninh yiem naaic norm deic-bung, yaac duqv gorngv jienv ninh oix maaih longx haic nyei zeiv-fun. 17 yiemc. Meih mingh aqv. Mingh youh zueih ndaauv zueih jangv, mangc gormx nzengc naaiv norm deic-bung, weic zuqc yie oix jiu bun meih. Yiem koiv-daic wuov buonv sou-njunc duqv gorngv taux tin deic douh nyei naaiv norm dorngx, se fiev taux Apc^laam yiem naaiv norm deic-bung nyei ziangh hoc. Wuov zanc naaiv norm deic-bung gengh longx nyei. Yiem 18 yiemc Ging-Sou aengx gorngv, Apc^laam ziouc suiv ninh nyei ndopv-liuh mingh corng jienv yiem He^mbo^lon Horngz, nitv Mamle nyei domh mba'ong zuei ndiangx-lomc. Yiem wuov ninh aengx ceix norm ziec-dorngh zaangc Ziouv. Apc^laam ganh ceix ziec-dorngh buov ga'naaiv ziec Ziouv. Meih ziouc haih gorngv duqv ninh mingh taux haaix, weic zuqc ninh guangc jienv ninh nyei zorng-zengx yiem wuov. Mamle naaiv joux waac nyei eix leiz se butv zoih. He^mbo^lon se caux jiu tong doic. Naaiv se benx longx haic nyei dorngx. Ih zanc mbuo buatc Apc^laam mingh yiem nyei dorngx maaih wuom-kuotv, gengh horpc zuqc hietv hnyouv taux haic. Mamle caux He^mbo^lon nyei mbu'ndongx se benx longx haic nyei dorngx. Butv zoih nyei dorngx duqv caux Tin-Hungh jiu tong. Mangc daaih yiem naaiv se hnangv Apc^laam nyei biauv nor, naaiv se biopv ninh nyei dorngx. Ih zanc mbuo aengx bieqc taux Tin Deic Douh 14 zaang. Yiem 14 zaang naaiv se fiev taux mborqv daauh nzunc jaax, se Apc^laam tengx Lotv. Yiem naaiv mbuo buatc sai mienh daauh nzunc. Wuov zanc Me^nki^se^ndekc buang waac Apc^laam. Naaiv se benx zien sic longc jienv haic yiem naaiv. Buatc naaiv zaang gengh longx haic. Se gorngv maiv maaih naaiv zaang nor, se maiv haih bieqc duqv ganh zaang aqv. Se hnangv jangx maaih nyungc baav ndortv mingh nor. Naaiv zaang se benx longc jienv haic nyei yietc zaang. Mbuo aengx mangc taux yiem dong bung nyei hungh mborqv jaax caangv So^ndom Zingh caux Go^mo^laa Zingh. 14 zaang da'yietv taux da'nyeic yiemc Ging-Sou gorngv, Doix wuov zanc nyei hungh diex maaih Sinaa Deic-Bung nyei hungh Am^laa^fen, maaih En^laa^saa Zingh nyei hungh Aa^li^okc, maaih Elaam Zingh nyei hungh Ke^ndo^laa^ome, aengx maaih Go^yim Zingh nyei hungh Tiqv^ndaan. Naaiv deix hungh diex mingh caux So^ndom Zingh nyei hungh Mbei^laa, Go^mo^laa Zingh nyei hungh Mbin^saa, Atc^maa Zingh nyei hungh Sinapv, Se^mbo^yim Zingh nyei hungh Se^me^mbe caux Mbelaa Zingh, naaiv se So^aa Zingh nyei hungh mborqv jaax. Daauh nyungc naaiv se fiev taux jiex daaih nyei jauv-louc yiem da'yietv taux 11 yiemc. Fiev taux yiem dong bung nyei hungh duqv mingh mborqv So^ndom Zingh caux Go^mo^laa Zingh. Ziex hnyangx jiex daaih maaih mienh gorngv naaiv se maiv zien, weic zuqc naaiv deix hungh diex nyei mbuox maiv duqv fiev jienv yiem jiex daaih nyei jauv-louc. Yaac gorngv naaiv se la'guaih gorngv hnangv. Mv baac naaiv deix hungh nyei mbuox duqv fiev yiem longc jienv nyei dorngx, yaac fiev jienv yiem nie-nyouh nanv daaih nyei yietc kuaaiv nyei. Biux mengh gorngv, gengh maaih naaiv deix hungh nyei Am^laa^fen naaiv norm mbuox. Ih jaax se hiuv duqv ninh nyei mbuox heuc Ham^mu^laa, fiev jienv yiem jiex daaih nyei jauv-louc. Naaiv deix fiev nyei jauv gengh longc jienv haic. Maaih mborqv jaax, naaiv se mborqv jaax daauh nzunc fiev jienv yiem Ging-Sou. Yiem gorn wuov zanc baamh mienh daaih maaih mborqv jaax nyei jauv aqv. Mv baac yie maiv hiuv duqv gorngv naaiv se benx yiem naaiv lungh ndiev mborqv daauh nzunc jaax nyei fai maiv zeiz. Fiev jienv yiem naaiv se weic zuqc Apc^laam nyei fun, Lotv, maaih buonc yiem naaiv caux jienv. Da'faam taux da'feix yiemc. Naaiv deix biaa dauh hungh gapv jienv qaqv yiem Sit^ndim Horngz, se koiv-nzauv nyei dorngx, mborqv jaax. Ninh mbuo zuqc Ke^ndo^laa^ome Hungh gunv ninh mbuo 12 hnyangx, mv baac taux 13 hnyangx wuov hnyangx ninh mbuo ngaengc jienv. Weic laaix mbienv hnyouv nyei jauv zoux bun dong bung nyei hungh diuc jienv baeng daaih mborqv So^ndom Zingh caux Go^mo^laa Zingh. Jiex daaih naaiv deix hungh se mborqv jiex jaax nyei weic zuqc yiem dong bung maengx nyei hungh cuotv mingh mborqv hingh naaiv deix zingh, yaac gunv jienv ninh mbuo. Mv baac ih zanc naaiv deix zingh daaih taux mbienv hnyouv bun wuov deix. Yiem da'hmz taux 11 yiemc, mbuo doqc buatc gorngv yiem dong bung nyei hungh mborqv hingh yiem koiv-daic wuov ndiev hingv wuov deix hungh. 12 yiemc, ninh mbuo yaac caangv Apc^laam nyei fun, Lotv, caux ninh nyei yietc zungv ga'naaiv dorh mingh nzengc, weic zuqc ninh yiem So^ndom Zingh. Ninh mbuo yaac caangv Apc^laam nyei fun, Lotv, caux jienv mingh. Mborqv naaiv baan jaax longc jienv oix zuqc fiev jienv yiem naaiv se weic bun buatc taux Apc^laa^ham tengx ninh nyei fun, Lotv, nyei jauv. Hnamv nyei mienh muoz aac, laengz zingh Tin-Hungh weic ih hnoi nyei Ging-Sou mbuo buatc taux Apc^laa^ham nyei maengc. Ninh horpc zuqc ginv ndaangc, ginv ndau longx mv baac ninh bun Lotv ginv ndaangc. Mv baac Tin-Hungh ganh ginv bun Apc^laa^ham. Longc jienv jiex mbuo oix zuqc ginv Tin-Hungh ndaangc liuz Tin-Hungh ganh ginv longx nyei nyungc-nyungc bun mbuo. Tov Tin-Hungh ganh bun mbuo haih ginv duqv horpc. Ih hnoi yaac fih hnangv nyei, dauh dauh ginv daaih muangx Ging-Sou, daaih hoqc Ging-Sou ndaangc se za'gengh horpc haic aqv. Hnangv naaic tov Tin-Hungh ganh ceix fuqv bun dauh dauh maaih baengh orn maaih njien-youh. Mbuo qiemx zuqc nyei haaix nyungc tov Tin-Hungh ganh ceix fuqv, tov Ziouv ganh mbenc bun yietc zungv dauh dauh oc. sienx liuz nyei, Tin-Hungh bun mbuo duqv hiuv. Yietc diuh jauv haih tengx lungh ndiev maanc mienh, hepc haic nyei jauv baamh mienh za'gengh maiv ei. Weic zuqc mbuo maaih baamh gen nyei orqv gunv njien-youh. Zoux ziouc nyei naamh nyouz maiv zeiz hungh hec, zuqc yienh ei zoux puix Ging-Sou nyei leiz. Maaih ziepc zuoqv hnyouv Ziouv nyei njang-laangc cingx hinc cuotv taux wuov hnoi, cing-nzengc nyei lingh wuonh mingh taux tin-dorngh. Kuinx mbuo gorx-youz kaux wuonv Tin-Hungh nyei en, fungx maengc bun Ziouv, guei seix nyei hnoi baengh orn. Maiv maaih lauh ziouc aengx maaih daaih zipv dongh sienx nyei mienh. Mbenc ziangx nyei fai? Meih hnyouv cing-nzengc nyei fai? Zoux ziouc nyei naamh nyouz maiv zeiz hungh hec, zuqc yienh ei zoux puix Ging-Sou nyei leiz. Maaih ziepc zuoqv hnyouv Ziouv nyei njang-laangc cingx hinc cuotv taux wuov hnoi, cing-nzengc nyei lingh wuonh mingh taux tin-dorngh. Kuinx mbuo gorx-youz kaux wuonv Tin-Hungh nyei en, fungx maengc bun Ziouv, guei seix nyei hnoi baengh orn. Maiv maaih lauh ziouc aengx maaih daaih zipv dongh sienx nyei mienh. Mbenc ziangx nyei fai? Meih hnyouv cing-nzengc nyei fai? Kuinx mbuo gorx-youz kaux wuonv Tin-Hungh nyei en, fungx maengc bun Ziouv, guei seix nyei hnoi baengh orn. Maiv maaih lauh ziouc aengx maaih daaih zipv dongh sienx nyei mienh. Mbenc ziangx nyei fai? Meih hnyouv cing-nzengc nyei fai? Kuinx mbuo gorx-youz kaux wuonv Tin-Hungh nyei en, fungx maengc bun Ziouv, guei seix nyei hnoi baengh orn. Ih hnoi mbuo nyei ziangh hoc nzengc njiec mbuo naaiv. Da'nyeic hnoi doix jienv naaiv norm ziangh hoc aengx yiem naaiv buangh doic oc.